Bul jerdi birinshi márte kórgen adam bul montaj dep oylawı múmkin, biraq olay emes. Bul 100% tábiyat kórinisi. Siz kórip turǵan bul qızıl, sarı, kók hám jasıl sızıqlar bul reńli boyaw emes, reńli taw. Bul jer Qıtaydıń Gansu provinciyasında jaylasqan. Atın eslep qalıń, Chane Dansiya. Biraq ta ol dúnyada reńbe-reń taw yamasa Ayqulaq taw atı menen belgili. Tawlar million jıllar dawamında qum, minerallar hám samal tásirinde usınday ájayıp reńlerge boyalǵan. Hár bir qatlam basqa bir zaman. Aspannan qarasańız, tap basqa planeta sıyaqlı. Bul taw dizbegi 300-400 metr biyiklikte jaylasqan. Bul landshaft YUNESKOnıń Jáhán miyrası dizimine kirgizilgen bolıp, óziniń tábiyiy sulıwlıǵı hám geologiyalıq áhmiyeti menen itibarǵa ılayıq. Sizge usıǵan uqsas maǵlıwmatlar qızıq bolsa, Aydın kanalına aǵza bolıń.